Karai Kasang a man de e nawku daw jau sin hkying ten hta e, nten kaw na nawku daw jau lam n re sha, gaja wa myit masin kaw na Karai Kasang a myit ra hta hkan nang ai, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai nawku ai lam, Karai Kasang hpang de sit shang ai lam rai ra ai. Yung hkra hte chyeju wunli hpring tsup ai manap rai u ga, ya dai hpawt kalang mi bai, hpring hpram mungga hpe e, n-gun atsam jawm la na matu, lata san tawn da ai Chyum daw gaw, myihtoi Esaia laika daw kaba 29 daw kaji 13. Ndai amyu gaw tinang a n-gup hte ngai hpang de sit sa nna, nten hte ngai hpe hkungga lara timung, myit masin gaw ngai hte tsan gang nga nna, ngai hpe hkrit hkungga ai lam, masha sharin ya ai, hkang da ai ga sha rai nga ai. Matut nna, Mahte daw kaba 15 daw kaji 7. Sawt ai ni e, ndai amyu gaw tinang a nten hte ngai hpe hkungga lara, rai ma timung, tinang a myit gaw ngai hte tsan gang malu ai. Ndai Chyum daw hta mahta nna, Karai Kasang a myit ra nawku ai lam ngu hpe e, anhte ni n-gun atsam jawm la ga, ngu na saw lajin mayu re. Ya ndai ahkying ten hta, myi lata san tawn da ai Chyum daw gaw, myihtoi Esaia 29:13, ndai Chyum daw ni hpe hti dat yu hte e, myit dum ai. I dai ni anhte ni nawku jawng sa ai, Karai Kasang man de nawku sit shang ai shaloi, Karai Kasang man de e, anhte ni a buhpun sumraw a lam ni hte grai tsawm htap na anhte ni nawku ai. Karai Kasang a man hta e nawku daw jau hkying ten hta e mahkawn shakawn ai, yut tai hkawn ai, Karai Kasang hpang de e anhte ni lam amyu myu hku na hkungga sak jaw ai. Re ai, jaw ai, Karai Kasang a man hta e nawku ai lam ngu hta e, mahkawn shakawn ai lam ni, nawku daw jau ai lam ni, buhpun sumraw na htep lahti hte asan aseng hte anhte sa ga ai. Rai ga, ndai ni gaw anhte a mu mada ai shinggan de na, shinggan hku na mu mada lam ni sha re ngu hpe e, ndai gaw anhte ni bai myit sawn sumru yu dat ai shaloi gaw, gaja wa anhte a myit masin hta e Karai Kasang hpe nawku ai ngu tsun ai shaloi, jahpawt manap anhte ni nawku ai, Karai Kasang man de kyu hpyi ai, myit masin asan sha nga hte Karai Kasang hpe kyu hpyi ai i, yup su yup ma hte anhte ni Karai Kasang man de e kyu hpyi shajang ai i, anhte bai myit yu ga. Gaja wa myit masin kaw e Karai Kasang shadut nna, anhte Karai Kasang hpe e, Karai Kasang hte contact galaw ai i, Karai Kasang hpang de e kyu hpyi htinglu htinglai lam galaw i, ngu hpe bai wa myit dum sumru yu shaloi, kalang lang anhte ni myit kaw e, aw, Karai Kasang hpe jahpawt yup rawt ai hte, aw, Karai Kasang hpe kyu hpyi ra ai, ngu ai myit masin hte anhte ni kyu hpyi ai. Kalang rai jang gaw, myit kraw kata kaw na pru wa ai, pru wa ai myit masin hte e kyu hpyi mayu ai myit masin hte anhte ni Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Shinggyim masha re majaw, shinggyim masha a myit masin gaw galoi mung mati nying bu n zim ai. Galaw dat yu, n galaw dat yu, hkring mat yu, pause galaw dat yu, hkring mat yu rai na, anhte a myit masin hta e byin pru wa ai lam, စိတ်၏ခံစားချက် ngu ai myit hta hkam sha ai lam hta madung na wa, anhte na makam masham hpe gaw gap taw nga ai, anhte a Karai Kasang hpe e anhte ni kyu hpyi ai, nawku ai lam ni anhte ni law law byin taw nga ai, ndai gaw byin da masa ni rai nga ai. Dai hta e, myihtoi Esaia gaw Israela amyu masha ni hpe shadum ai lam hta hpa baw tsun da ta nga yang, ndai amyu gaw da tinang a n-gup hte ngai hpang de sit sa nna, nten hte ngai hpe hkungga lara timung, myit masin gaw ngai hte tsan gang nga ai da. Anhte mung ndai Chyum daw hpe hti dat ai hte kalang lang anhte ni kyu she hpyi ai. Rai timung, anhte na myit ni gaw wam dam taw nga ai. Anhte na myit ni gaw kaga de, dai majaw, kyu hpyi ni mung, i, ashawng ahpang n ru n ra tai wa ai lam ni mung nga, i, byin ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpang de sit sa ai hkying ten hta rai timung, anhte a nten hte e Karai Kasang hpe e shakawn ai, ndai gaw e, shakawn ai ngu tsun ai shaloi, mahkawn shakawn ai, mahkawn shakawn ai ngu ai hkying ten hta mung, anhte a mahku nsen ni hte anhte ni shakawn ai, gaja wa kalang lang rai jang, anhte ni shakawn ai ngu tsun ai shaloi, anhte a nsen grau na Karai Kasang na lu u ga, masha wa hta grau dawn jan ai, grau dawn jan hkra nsen shapraw ai, ning re lam ni, masha gaw tinang a myit hta e rawng ai, rawng ai lam ni hpe shadan dan ai, nawku daw jau ai hkying ten hta e, ning re hkungga hpe e Karai Kasang gaw n ra sharawng ai lam tsun da nga ai. Myit masin gaw ngai hte tsan gang nga ai. Ning re, nang gade mi hkik hkam na, hpun sa na, nawku jawng shawng kaw sa dung ai, nawku jawng kaw sa dung na, mungga ten hta yup nga ai ngu ni gaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam n re ai. Nang kaja wa myit masin kaw na pru wa ai, nang Karai Kasang hpe nawku mayu ai myit masin rai yang, kaja wa myit lawm ai hte mungga hpe madat hkam la na, Karai Kasang a jaw ya ngwipyaw simsa lam hte dai mungga gaw anhte hpe shadum sharin ai lam hpe hkam la lu ai rai nga. Dai majaw, ndai myihtoi Esaia 29:13 gaw tsun da ai gaw, nten hte ngai hpe hkungga lara timung, ndai nten kaw na mi e, ndai n-gup kaw na mi e, Karai Kasang hpe nawku ai, hkungga ai, hkungga lara ai lam, respect gade galaw timung, myit masin gaw shinggyim masha myit masin ni byin chye ai hpe tsun da nga ai, shadum da nga re ai. Ndai myit masin gaw Karai Kasang hte tsan gang nga ai. Ngai hpe hkrit hkungga ai lam masha sharin ya ai hkang da ai ga sha rai nga ai da. Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga u, hkrit hkungga ngu ai lam gaw da, masha wa sharin ya lam sha dan dawng nga ai da. Tsun mayu gaw, ntsa lam, apaw yam bai, dai ram maga hku sha sa mat wa, nawku ai lam ngu gaw, gaja wa lili nenet rai na, gaja wa anhte a myit hta e atsawm sha rai na, nawku daw jau ai, myit masin hta e rawng ai, nawku daw jau ai lam, dai gaw Karai Kasang sharawng awng ai lam re ai, Karai a myit ra nawku daw jau ai lam re ai. Dai ni anhte ni, Madu Yesu mung, shi a sape ni hte Hparishe ni hpe hkrum ai hkying ten hta sharin ai chyum daw tsun dan ai lam nga ai. Dai gaw, Mahte daw kaba 15 daw kaji 7 kaw e, ndai kaw e tsun da ai lam gaw, Madu Yesu gaw Hparishe ni hpe tsun dat ai. Sawt ai ni e, ndai amyu gaw tinang a nten hte ngai hpe hkungga lara rai ma timung, tinang a myit gaw ngai hte tsan gang nga malu ai. Myihtoi Esaia laika kaw na tsun da lam hpe bai wa jahkum tsup ai lam rai nga. Dai ni Hparishe ngu hpe tsun dat ai hte anhte chye ai. Ndai Hparishe ni ngu gaw apaw yan bai, myit masin kata na, Karai Kasang hpe nawku daw jau lam n nga. Dai majaw, kalang lang anhte ni nawku jawng n sa zawn re ni hpe Hparishe tsun chye ai. Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hkying ten hta, dai zawn n byin u ga. Karai Kasang a man de e nawku daw jau ai hkying ten hta e, nten kaw na nawku daw jau lam n ni sha, gaja wa myit masin kaw na Karai Kasang a myit ra hta hkan nang ai, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai nawku ai lam, Karai Kasang hpang de sit shang ai lam rai ra ai. Dai ni anhte madat hkam la taw nga ai mungga ni, dai ni anhte hpe shadum sharin taw nga re ai. Dai ni na byin da masa hta mungkan a mawru lapran hta e makam masham lam ni ndai ram mi e mawru ru taw nga ai hkying ten ni hta, anhte a makam masham gaw ngang ngang kang kang rai na matu, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka na, ndai makam masham hta e Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai myit hte e manoi manat na, shani tup na sak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang hpe nawku ai lam hta e anhte ni gaw myit sawn yu na me, Karai Kasang gaw chyum mungga hta e myihtoi Esaia hku na Madu Yesu a tsun shadum ai hku na, anhte hpe e shadum sharin taw nga, Madu Karai Kasang sharawng awng ai, myit ra ai, nawku ai lam, tengman ai nawku ai lam hta e anhte yawng hkra hte ndai hpe hkrang shapraw ra re. Shaloi gaw, Karai Kasang hpe e tsawra ai ngu ai hpe e, Karai Kasang hpe mung anhte tsawra let, tsawra myit madun ai lam, hkungga lara madun ai lam, Karai Kasang sharawng awng ai lam hpe e anhte ni matut na hkan shatup sa nga ga, ngu na mungga hte ndaram mi n-gun atsam chyawm la lam rai sai law.